we talk you need. Let's grow together with Babies 101. Feeding first steps. We've got all the baby talk you need. Let's grow together with Babies 101. 16 imizuzu ibethile intsimbi ka-11 o'clock lixesha lobana ke singene on Babies 101. Le yisegment ke apho ke sithi sithethe ngezinto ezichaphazela abantwana. Sinikela ke noPhiwe Mqi, yena ke speech therapist. She's live in our Queenstown studios. Namhlanje ke sifuna ujonga into yobana ke okay fine, umntana uyathetha. Angaba unayo nayo autism. We are understanding your autism beyond speech. Ukhona yena nditsho ke ndathi ke simbambeni our Queenstown studios. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Hi, Choma. Thank you for having me. Inkosi wethu siyabulela nathi ngokwenza ixesha nathi namhlanje va. You're welcome, Choma. I'm so happy to be here now, and the topic it's very close to my heart, and it's a sensitive one for me. So thank you. Okay. I want us to start a conversation yethu ngolu hlobo wena Phiwe ne. If umntana uyathetha, does that automatically mean they cannot be autistic? Okay, so Choma, umntana ne xa siba profile abantwana siba profile into two. Yebo, in fact, it's classify into two. Sithi ba non-verbal or they are verbal. That's already an indication yoba a significant amount of abantwana autistic ba verbal, meaning bayakwazi uthetha. In fact, research ithi over 70%, between 70 to 75% ba verbal. So this already tells you yoba ukuthetha does not rule out your autism. So yes, presence as a speech does not rule out autism. Oh. So if ke ngokumntana uyakwazi uthetha, does that always mean they are able to communicate effectively? Can you explain the difference between speech and communication? Okay, so what I always say, Choma, is that wonke umuntu uyacommunicator. Communication, it's not just speech. Speech is one method of communication. Umzekelo, as long as ungekho brain dead, abantwana ama-autistic nabo, it includes them, nabo bayacommunicator. Umzekelo, after a long day, ungafuna uthetha, you use gestures, uyakhweba xa ufuna umuntu aze. You're communicating, but there's no speech. Yeah, abantwana umzekelo, if at some point you had into mhlawumbe umzekelo umuntu efana ne-stroke, uyabhala because you're not able to talk, to use speech. Communication leyo because uyabhala and there's the back and forth, there's communication. Enye into umzekelo abantu aba-deaf, the deaf community basebenzisa sign language. That's still communication even though there's no speech involved. And then enye ke ngoku esiqhele kakhulu apha kubantwana ba-autistic yinto esithi yi-AAC, augmentative and alternative communication system ne. So apha zii-devices ne, ofike mhlawumbi umzekelo uzayicofa le device and then it generates speech ngokwayo. So it's very common ke ngoku apha kwi-autistic children basebenzisa yona as a method of communication. So masithi ke ngoku if umntana Phiwe mhlawumbi uyakwazi uthetha in full sentences, right? But xa kufuneka ngoku ke ngoku iqhubeke i-conversation, now you are having a back and forth conversation with the child, ingaba ikhona mhlawumbi, and then uyastruglisha ke ngoku kwi-case enjalo, ikhona mhlawumbi into ekufuneka mna ndingumzali ndixhalabe kuyo xa umntana wam estruglisha in terms of carrying i-conversation, if I can put it like that? Okay. So Choma, kukho into esithi zii-communication functions. Loo nto itshiwo indlela umntana acommunicate ngayo okanye ucommunicatela ntoni. Yayibona umzekelo umntana uyacommunicate to request, meaning to have ii-needs zakhe met. Uyacommunicate to comment. Yayibona umzekelo, oh nansi imoto blue, imoto red. Yayibona uyacommunicate also umntana to protest, meaning to say hayi okanye stop. Yayibona. So zonke ezi areas
for uba sithi le communication yomntana it's effective, zonke ezi areas funeka ube kanti umntana uya-communicate for zona, hayi just to have ii-needs zakhe met. The minute iba njalo ke ngokungabikho la back and forth, yi-red flag leyo, uyayibona, seyi-symptom okanye seyi-sign already ye-autism. So yes, it's a concern. And also xa usithi lo mntana akho back and forth but uyathetha, uthetha at someone, usitsho nge-English, you're talking at someone, that's not effective communication, because uyathetha wena, this child has no regard of uba ndifila njani mna as the communication partner okanye ndibhorekile, what they are saying iyandihurtisha. They are just getting through i-message yabo, meaning abanaxesha le, not ba abanalo, but they don't have the means to pay attention to the communication partner. So that's a red flag on its own nayo loo nto. See, abazali abaninzi when it comes to indaba ye-autism nomntana ozawudelay speech Phiwe, baba in denial ekuqaleni for ixesha elide, mane besithi hayi wethu uzawuthetha, okanye kuthiwe hayi kufuneka ayokwenzelwa isiko, okanye kuthiwe hayi kufuneka ayokwenzelwa into. There is a podcast okanye there is a reality show that I'm watching at this moment where umama womntana uyabonakala into yobana in denial Phiwe about into yomntana wakhe one-autism. Na apha endlini uzawufumanisa into yobana Phiwe uzawuthi umama, hayi chuma mna owam umntana apha endlini uyakwazi ukwenza eye contact, uyakwazi udlala nathi, uyakwazi uthetha nathi. So I don't think umntana wam unayo i-autism. So if umntana uyakwazi ukwenza into ezinjalo, simrula out as uba ungumntana one-autism. Okay. Ndifuna uqala kule part yoba in denial. I become very ndiba careful kakhulu kuloo nto, because you find that abantu who are more knowledgeable ngale diagnosis ye-ASD, they don't give such parent like as much grace as bekumele uba bayazifumana. Like you'll find uba uzawuthi umntu uba hayi in denial, as if they choose to be in denial. Ukhobane, like it's not an easy thing. I don't think ukhona umntu ovukayo and accept that, okay, umntana might have this but I'm going to be in denial. So ingaske sibanike a little bit of grace, you know. Xa sisitsho, like do it with grace, but as the symptoms uzimenshineyo, like uyayenze eye contact and uyathetha, it does not automatically rule out autism, because ndithanda uthi xa ndithetha nabazali they must google i-spectrum, because i-autism mosigama layo yonke, it's an autism spectrum disorder. Yes. I-spectrum uyazibona ii-colours, kufike kubekho ii-colours ezininzi ezi-different, mhlawumbi from red to green, but nalapha ku-red there's a lot of shades zika-red. You'll find light red, ezipinkish, burgundy, zonke nje ezaa shades eziqhelekileyo zika-red. So kuthiwa unjalo umntana autistic, they are on that spectrum. So abanye ba-high functioning, abanye they are on the low functioning end. So no, but no autistic child or no two autistic children are the same. So angayenzi eye contact, but kukhona ezinye signs that they should look out for. That means bakubalekile ba abazali babe knowledgeable ngezi signs, the symptoms, so that they know about, okay, it's not just only speech, it's not only eye contact that will say ba no, it's umntana is at risk for ASD. Abantwana siyabazi Phiwe into yobana bayathanda ukuthi xa uthethayo aphinde le nto uyithethayo, and I think yenye yendlela abakwazi ukufunda ngayo uthetha. I stand to be corrected. Ingaba mhlambi ukhona umahluko phakathi kokuba xa umntana emane ephinda into yothetha, you should be worried as a parent, okanye it's just genuinely nje indlela yokwazi yokucommunicate okanye yofunda ukwazi ukucommunicate as ba ekhula engumntana? So kukhona into esithi wena Chuma xa sibiza i-echolalia, ne? I-echolalia yi-repetition beat ye-sounds yamagama okanye sentences. Uyayibona? Yeah. Le echolalia, it can be immediate echolalia okanye delayed echolalia. Xa ndisithi immediate echolalia, I mean umntana angayirepita ngoku, umzekelo. And by the way, sign ye-autism nayo.
Umzekelo xa ndimbuza umntana uba ubani igama lakho, naye athi ngubani igama lakho, Ubani igama unangaphi, lakho? naye athi unangaphi. Uyayibona, uyaphinda nje the information that I've just said. And then delayed ke ngoku, it could be that obeyive eTVini maybe, ebeyive kutitsha wakhe ebethethe eklasini ayiphinde ngoku. Uyayibona, that is most often it's not communication. It can be communication, but I wouldn't say it's an effective way of communicating. But ke it is a symptom ye-ASD. Uyayiqaphela nakabantwana ba-autistic, uyiva kwi-accent. They will repeat even in the accent abeyive ngakhona. Ubava babathetha ngeza accents zo Peppa Pig no Bluey eTVini. That's when you see, okay, it's echolalia. Oh, all right. Phiwe mhlawumbe umphulaphula uyazibuza ekhaya into yobana ithini i-role ye-speech therapist when autism is suspected. Okay. So, Koma, I would say we play a huge role in autism because in the definition of autism, we would find that in most researchers, if not all, they mention three main things that they define autism. They mention the repetitive behaviors, one back and forth, or flapping izandla, or stomping inyawo, the movement, of which most of the time it's common ebantwaneni, even if abantwana bakhe autistic, you'll find bayarana around. So you will not see that one umntana referwa with queries of autism because they have bodily or repetitive movements, because at that young age it's a common kakhulu. And then esibini, you'll find that it's social fallouts or social communication. So umntana umzekelo akana is our social boundaries. Uyafika endlini yaqadaze akabuliswa ngezonto. Again, ezonto they're still very common at a young age. So it's difficult to differentiate. Okwa umntana xa esemncinci uba, okay, could it be a sign of autism okanye hayi umntana nje usengumntana, uyayibona? But eyona ke ngoku kule definition, eyona iba yi-red flag kakhulu yile part ye-speech, because baba delayed kwi-speech. Uyayibona kula definition bendithetha ngayo that mentions three things. I-speech is one of them. It's in the definition. So ke ngoku abantwana, you'll find that bathini bareferwa to a speech therapist. That's the number one thing. You find those 2-year-old, 3-year-old, but umntana makathethi kwenzeka ntoni, uyayibona? So that means as a speech therapist funeka sibe knowledgeable kakhulu nge-signs ze-autism, because sithi abakwaziyo uthi, okay, lo mntana uno A, B and C, so we refer them to ugqirha, because we are not able to diagnose. We cannot diagnose. We can identify the symptoms. So refer to ugqirha, and then ugqirha athi, okay, based on these findings, umntana wakho unayo autism. So ibaluleke ngelo hlobo ke ngokuba i-first line of contact with health, most often it's speech therapist. Sibanela gama wethu Phiwe sidla ngoliva lithethwa rhoqo likanintsi, siliva kanintsi kuthiwa early intervention. Ndizawufuna sikhe siphinde sibuyele back to into ebendikhe sayisathetha ngayo ekuqaleni, into yobana sometimes you would find into yobana omnye umzali is a bit in denial when it comes to indaba ye-autism nomntana wakhe. And then ke ngoku kudileyeke mhlawumbi ngamanye amaxesha iprocess yobana umntana akwazi into yobana makukhawuleze kwenzeke laa nto sithi yi-early intervention. So if umntana mhlawumbi uyakwazi uthetha but kukho ke ezo zinto ke siziqaphelayo, ufumanise into yobana ke I think yi-sign ye-autism lena, early intervention is still important nakumntana onjalo. Yes, uyathetha umntana ne, but uyafumanisa into yobana ke uyastrugglisha pha napha in terms of back and forth conversation, yonke laa nto besesithethe ngayo. But does that early intervention is still important nakwiimeko ezinjalo? Definitely, Chuma, njengoba besesi-establishile ne uba it's not just about speech production, ne, but zikhona ezinye areas also that needs to be addressed. Umzekelo, i-areas esizithi xa sizibiza sizigrupha zii-pragmatics, ne. So we need to reintegrate i-pragmatics ke umzekelo laa nto bendikhe nathetha ngayo
eye contact, i-turn taking, uba umntana ayazi uba okay uyathetha but kukhona la back and forth xa sithetha, uyayibona yi-10 yakho yi-10 yam nam, uyangena endlini, you don't go around the house, uyabulisa, uyayibona. So zizi zinto ezifuneka sibafundisile even though umntana ethetha, uyayibona. Because I like to say xa ndizama uexplaina kwi-parents is that umntana autistic it's like uthathiwe wafakwa emhlabeni and was not told the rules zomhlaba, uyayibona. Umzekelo izinto thina that come naturally to us, they don't come as natural kubo, uyayibona. Umzekelo kwaba basebancinci in terms of play, bona they want to line up ii-toys zabo, kanti omnye umntana who's typically growing, they know uba okay imoto uyayiphusha, uyayibona. So azizi natural ezi zinto. Umzekelo i-personal space, wena uyayazi uba awufiki kum undinukise just because uyawathanda amavumba okanye uyazithanda ii-perfumes, uyayibona. Uyayazi uba uyafika uyandibulisa, zonke ezaa nto. So it's not just about i-speech, i-early intervention, it's to reintegrate umntana ewonke. So sizama umfaka kwi-community, ablende in as much as possible and as soon as possible, uyayibona. Phiwe, ngenxa yexesha wethu kuzawunyanzeleka into yobana sizithobe apha iemere, kodwa ke mhlawumbi is there anything okanye one thing you want umzali omameleyo ngoku, ingakumbi abazali abanabantwana abancinci bayayimamela ke le segment kakhulu because le segment it is specially designed for bona when it comes to indaba ye-autism? So ndisoloko ndibaxelela wena xhoma abazali uba igama elithi autism alitshintshi nto ngomntanakho. Umntanakho it's still that child omaziyo, but instead iyanceda for uba u-understand uba why besenza izinto ngeli hlobo benza ngalo, uyayibona. And then once you seek elaa ncedo ke ngoku you'll be able to address ke ngoku ezi problem areas sizibona. So the sooner befuna uncedo ba-attend itherapy bazawuadressa ke ezi problem areas zabo. And i-autism ayo mental illness, nantsi enye into engase iklarifayeke apha ekuhlaleni. Akaguli ngengqondo umntana eno-autism, in fact akaguli, uyayibona. It's not an illness, akaguli, the child is not sick. It's just that it's a neurological disorder. Ingqondo yakhe is structured ngendlela different, otherwise akho kugula. And abantwana ngase bangafihlwa, they should not be hidden, but they should be celebrated, uyayibona. That's good. Yeah. Kakhulu wethu Phiwe wethu, ndiyabulela kakhulu ngexesha lakho, ubenemini emandi, unganqabi ke va. Ndizawuzama. Enkosi ke Thank Cuba. you so much, inkosi kakhulu, siyabulela. Feeding.